pasti kan datang menjemput kita semua. Dia kan bawa kita ke rumahnya yang senang. Di sana tiada Ate, iya. Oke, kepala. Oke, kepala. SMA 5 ya. Bang kembali biasa manu na kembali istilah di kiri. Mati. Pato podo bang, pato anu, tempat di naik ada dong. Pato podo bang, tempat di. Woi, bisa. Ya, peti dai bisira atau oto. Hei, perhatikan itu oto-oto. Tae' sengke. Iya, deh, Mbak, selfie menani kia. Ini tante saya rekam. Iko ada Mbak selfie menani ki. Iko ada Mbak selfie menani ki. Kembori. Bae sengke.